järgmisena tuleb meie ette Kelly Lilles, kes esindab organisatsiooni Alpa Kids ja Alpa tegeleb siis väikelaste, ütleme vanuses 2–8 digiõppemängude arendusega ja vaatame, mida ta siis meile räägib. Palun, Kelly. Tere! Aitäh toreda sissejuhatuse eest, Heidi, ja ma kohe ütleksin ära, et mul on tõesti südamest hea meel siin täna olla, sellepärast et eestikeelseid digiõppemänge loome me just sellepärast, et me ise elasime perena oma väikeste lastega välismaal ja igatsesime musta leiba, kohukest ja eesti keelt. Ja kuna meie vanem poeg oli just jõudmas sellisesse ikka, et võib juba täiesti nutiseadmeid hakata talle vaikselt tutvustama, siis tahtsime talle pakkuda sellist sisu, mis oleks eestikeelne ja hariduslik, turvaline. Ja oma üllatuseks avastasime, et midagi sellist tegelikult väga ei olegi. Ja mina ise olen siis hariduselt tõlkija ja eesti filoloog ja minu abikaasa oli toona ühe suure Eesti meediakontserni siis mobiiliarenduse juht ja mina siis ka pöördusin Haridus- ja Teadusministeeriumisse, et kas saab tõesti nii olla, et eestikeelseid digiõppemänge praktiliselt ei ole. Ja kuna ma sain aru, et see tõesti on väga suur murekoht, siis mõtlesime abikaasaga, et kui keegi teed, siis teeme ise. Nii et sellisena meie teekond alguse sai ja ma jagan kohe ka ekraani ja räägin, kuhu me oleme omadega jõudnud. Meie nüüd tegelikult oleme küll tagasi Eestisse kolinud, aga hinges siiski mäletame seda tunnet väga hästi, kui meil see mure endal oli. Nii, siin on siis meie vahva karakter alpaaka nimega Alpa, kes siis lapsi üle maailma õpetab. Ja kui nüüd üldse mõelda, et kas üldse nii väikesed lapsed peaksid nutiseadme taga olema, nagu on siis näiteks meie vanuserühm on siis 2–8, kellele me seda teenust pakume, siis tegelikkus on see, et siiski nutiseadmete kasutamine on ülimalt tihe. Meie teeme koostööd Tallinna Ülikooli teaduriga Elina Heinmäe, kelle doktoritöö oli just keskendunud siis vanusele 0–3. Ja juba aastal 2015 Eestis iga 5. alla 3-aastane laps kasutas nutiseadet igapäevaselt ja 7-aastastel lastel on juba 70% oma isiklik nutiseade. Aga mida nad seal teevad? Et tegelikult kahjuks see sisu, mida nad kasutavad, on enamasti eakohatu. See on väga tihti ingliskeelne ja just väga levinud on YouTube'is siis sellised videod, kus karvased käed otsivad M&M'sidest kingitusi ja täiesti sellist mõttetut sisu, mis mitte kuidagi arendav ei ole. Nii et meie eesmärk ei ole siis mitte panna lapsi rohkem ekraani teha, vaid siis pakkuda nendele peredele, kes on teinud valiku, et nutiseadet lapsele tutvustada, anda neile võimalus valida vähemalt kvaliteetne, eestikeelne ja turvaline nutisisu. Nii et nii me koos Alpa lõime, võtsime kampa endal mõned toredad sõbrad, graafilise disaineri ja niimoodi me vaikselt alustasime siis üle 2 aasta tagasi. Ja meie rakendus on siis kättesaadav nii Androidi seadmetele, Apple'i seadmetele ja just nüüd hiljuti siis ka veebiversioon tarkadele tahvlitele, mis on just väga oluline olnud haridusasutustele. Ja nagu Glenpeaki meie paneme ka väga palju rõhku just turvalisusele ja sellele, et meie rakendus on reklaamivaba, et meie sellesse ei usu. Ärimudelina oleks palju lihtsam teenida tulu reklaami pealt, nagu palju teevad, aga meie sellesse ei usu, et nii väiksed lapsed peaksid reklaame nii palju tarbima. Ja nüüd juba meie rakendus sisaldab üle 50 mängu ja igal kuul lisame siis mõne mängu juurde. Ja mis on meie rakenduse puhul võib-olla selline pisut eriline on siis see, et meie mängud on lõimitud ekraaniväliste tegevustega. Ehk näiteks kui laps õpib seal tähestikku, ta õpib numbreid ja ütleme värve, siis värvide mängu lõpus meie vahva alpaaka küsib ta käest, et kas sa näed enda lähedal veel midagi kollast näiteks. Ja me oleme testinud, et see on tõesti väga tore, et siis lapsed tõesti otsivad, et ema või õpetaja vaata, et ma leidsin kollase palli. Ehk siis eesmärk on see, et nad harjuksid juba väga noorest peast tegema pause ekraani tagant ja teistpidi ka see, et nad suudaksid siis ekraani taga õpitud seostada päris maailmaga.
Ja oma sisusse pikime väga palju toredaid Eesti kultuuri elemente, et kui meie ise igatsesime kohukest välismaal, siis ka meie rakendusest leiab küll kohukest, musta leiba, ristkülikut õppides Eesti lipu, rukkililled ja kõike muud sellist. Ja oleme loonud sellise väga tugeva vundamendi oma ettevõtmisele, et me lõpetasime Euroopa ühe tähtsaima hariduskiirendi X-edu, mis asub Helsingis. Me teeme Tallinna Ülikooliga väga tihedat koostööd, et meil on juba 4. koostööprojekt ja juba 5. on tulemas ja oleme ametlikult loonud siis ALPA koostöös Eesti õpetajatega siis Eesti koosloome programmis. Ja selle lühikese 2 aastaga oleme me tegelikult väga kiiresti levinud, et meil on eestikeelsel rakendusel juba 26 000 kasutajat. Meie rakendust kasutatakse õppetöö rikastamiseks 130 Eesti haridusasutuses, nii venekeelses kui siis eestikeelses kui ka keelekümblusrühmades lasteaedades. Ja mille üle mul on eriti hea meel, et teie olete siin ka üle ilma igal pool laiali, aga oleme jõudnud 102 riiki oma eestikeelse rakendusega, et teie olete ka väga põnevates asukohtades ja meil siin ka on kasutajad Iraagis, Trinidad ja Tobago, Reunion, väga eksootilistesse paikadesse, siis oleme jõudnud oma eestikeelse rakendusega. Ja pisut sellest rakenduse sisust ka, et meie rakenduses on siis mängud jagatud 4 raskusastmesse, sellepärast et vanus 2–8, seal see arengutase on ikkagi väga erinev. Ja oleme üritanud jääda siis diskreetseks, et ükski laps ei peaks ennast pahasti tundma, et mis tasemelt tema alustab, et meil on siin munatibu kana, raamatuga kana, et keegi ennast siis kehvasti ei tunne. Ja mängud on meil jagatud kategooriatesse, mis on küll seotud väga suuresti Eesti alushariduse õppekavaga, aga väga hästi me oleme kuulnud, et kasutatav ka teiste õppekavade järgi. Et kas siis teemaks on loodus, teemaks on tähestik, numbrid, kas siis seda kasutab lapsevanem või õpetaja, et siis saab väga hästi teha neid valikuid, et mis kellelegi parasjagu relevantne on. Ja mis on meie rakenduses veel sellised tehnilised võimalused on näiteks see, et seda saab kasutada täiesti internetivabalt. Lisaks siis keelekümblus lasteaedadelt tuli palve, et kas seda kõnet saaks rakenduses aeglustada, et see on võib-olla väliseesti lastele ka relevantne. Ehk siis saab automaatselt panna meie karakteri aeglasemalt rääkima, et oleks lihtsam aru saada. Ja lastele, kes siis vajavad natukene lisamotivatsiooni õppimiseks, siis on ka selline ajavõtt, et saab iseenda rekordeid purustada ja mõnda õppemängu siis kiiremini läbida. Ja mõned sellised näited ka meie mängudest. Tõesti saab õppida numbreid, arve ja siin on kohe ka üleval näha selline näide, et kuidas me pikime sisse siis kultuurielemente. Ja näiteks üks mäng, kus peab siis leidma õige tähe ja siis lohistama selle saunakibusse. Nii et oleme juba kuulnud ka välismaal elavatelt peredelt ja õpetajatelt, see on väga tore võimalus siis selgitada näiteks, kui sa elad kuskil väga soojas kliimas, et mis on saun ja mida seal tehakse, et siis saab sinna juurde rääkida. Siis on siin näha meie Eesti lipu näide, et Eesti lippu me pikime sisse, et on ka tore selgitada, et võt meie näiteks elame selles riigis, see on meie riigilipp ja ka võt Eesti lipp on selline. Ja miks mitte siis õppida Eesti linde ka mujal elades, et saab ka õppida meil siis leidma õiget lindu tema linnulaulu järgi, et saab ka siis Eesti lindude laulu kuulata. Ja koos Väike Päike lasteklubiga Eestis nende psühholoogi ja haridustehnoloogiga on meil ka näiteks emotsioonide õppimise mäng, et lapsed oskaksid üldse väljendada, et mida nad tunnevad, et kas ma olen vihane, kas ma olen näiteks tunnen vastikust, mis on ka üks põhiemotsioon, tunnen kurbust, et ka sellist tüüpi mängud. Ja siin on ka lillede näide kohe ekraanil näha. Aga meil on mänge ka väga palju suurematele lastele, et juba sellised koolieelikud 8. klass ja mingitel juhtudel ka täiesti 4. klassis, näiteks Eestis siis uussisserändajate lapsed, kes siis harjuvad eestikeelse õppetööga ja tegelikult näiteks alles 4. klassis kasutavad sisu, mida meil kasutavad muidu 8-aastased. Ja saab siin õppida tähti kirjutama, õ-tähed on olemas, sõnad, kus on õ-täht sees, mida on väga vähe kuskilt leida. Et saab siin trükkimist harjutada, kella, kõike muud eesti keeles.
Ja natukene tulevikust, et Tallinna Ülikooli ja Haridus- ja Noorteametiga on meil väga põnev projekt käimas, ehk siis personaliseeritud õpiraja funktsiooni loomine, mis tähendab siis seda, et meie rakendus saab lapse kasutusmustrite põhjal anonüümselt teha järeldusi, kuidas tal läheb, näiteks väga lihtsustatult, et kas tal matemaatikas, see mäng ja see valdkond, kuidas tal seal läheb, kas tal on see selge või tuleb ta suunata natukene tagasi mõne lihtsama mängu poole või on tal lihtsalt teadmised juba suurepärased ja ta saab liikuda juba järgmiste keerulisemate mängude ja tegevuste juurde. Ja teeme seda osaliselt siis üsna sellise YouTube'i tuttava lahendusega, et siis laps näeb kohe siis seda soovitatud mängu, juhul kui siis õpetaja või lapsevanem on selle funktsionaalsuse sisse lülitanud. Ja see olekski lühidalt kõik ja kust siis seda rakendust leida, leiate tegelikult Google Playst App Store'ist kohe ise otsides, saate seal ringi vaadata, et mis tüüpi mänge seal on. Hinnastus on selline, et igast mängust natukene saab proovida. Aga kui tahta täisversiooni kogu komplekti, siis on kuupõhine hind on 1,99 ja aasta on 7,99. Aga enamik teist, teie olete siin haridusasutuste esindajad, et siis me hea meelega teeme teile palju soodsamaid pakkumisi, et kui te tahate ka seda veebilahendust näiteks targal tahvlil kasutada, et siis võtke julgesti ühendust meiega alpa.alpa.ee ja teeme teile kindlasti palju parema pakkumise, kui te seal rakenduses näete. Ja kindlasti, kui vähegi võimalik, tulge jälgige meid siis Facebookis ja Instagramis, et hoidke ennast meie tegemistega kursis, et me väga tihti küsime sealt tagasisidet ja mõtteid, et mis sisu te veel tahaksite näha, et siis me saame arvesse võtta ka kõigi teie mõtteid. Ja suur tänu, see on kõik. Aitäh teile. Ja ma loodan, et küsimusi ka ikka tuleb. Aitäh, Kelly. Kas kuulajaskond soovib Kellile küsimusi esitada? Minu enda Valter Torontost esitaksin küll ühe kiire küsimuse. Oi, vabandust. Mina, jah? Nii. Tere, Kelly. Ellen Valter Torontost. Minu taust on uus Eesti keskus, mis hakkab Toronto südames ehitatama ja me saime alles integratsiooni sihtasutuselt rahaeralduse, et ehitada videomängu, mis tutvustaks noortele just keeleõppe tasemel, et kuidas siin selles majas orienteeruda. Näiteks on sellised väikesed ülesanded, näiteks on piparkoogi tegemine, mine võtta Toronto Eesti koolilasteaia või sellest kooliraamatukogust retseptiraamatu ja siis on natuke väike keeleõppe ja siis pead neid aineid koguma ja all on pank, kus saab raha välja võtta niimoodi. Ja mu süda hõiskab rõõmust näha, et selline muster on juba olemas, et ma kirjutan kindlasti, et vaadata, kuidas me saame seda koostööd teha, sest me just praegu hakkame kodeerima, meil on keeleõppe, mis hakkab neid ülesandeid valmis kirjutama, et sügisel oleks see asi valmis, et igal pool nii hajala Eestis oleks võimalik tutvuda selle majaga, et ma ei tea, kas selline koostöö on võimalik, aga ma kirjutan eraldi, et selline asi tuleb. Ja väga põnev, suhtleme kindlasti, väga põnev, tahaks lähemalt kuulda. Kena. Kelly, mul oli selline küsimus, et kas need mängud on ainult nagu laps ja see rakendus üksi või on variante ka, et lapsed saavad omavahel erinevatest, ma ei tea, riikidest kuidagi ühenduses olla või see on ikkagi ainult nagu üks ühele? No hetkel on niimoodi, et andmekaitsega seoses meil on raske korraldada seda, et me ei saa neid omavahel siduda nii väikseid lapsi, sest et me peaksime tegelikult töötlema ikkagi väga väikeste laste andmeid. Et hetkel niimoodi erinevates riikides ühineda ei saa, küll aga saab koha peal mängida koos, näiteks ütleme, et kui meil on kasutatakse haridusasutustes nendel tarkadel tahvlitel, et siis pikemad poisid aitavad valida näiteks ülevamalt poolt mõnda õiget vastust, et siis saab väga toredasti koostööd ka teha. Aga jah, niimoodi neid hetkel lihtsalt seaduste tõttu me ei saa panna kokku, aga me väga loodame, et see muutub õige pea.